Siva sudah punya mainan baru, namanya Gelato Surprise. Nah, jadi Kak Siva mau cerita tentang mainan ini. Tapi sebelumnya, ayo kita buka. Oke. Ini ya. Oke. Ayolah. Nah ini teman-teman, brushnya lucu teman-teman, gambar star. Ini buat menyikat rambutnya. Ini lucu. Lucu. Katanya ini rasa strawberry. Wow guys, gimana? Ada putri loh di dalamnya. Tapi bagaimana ya cara mengeluarkannya? Oke, kita tutup dulu. Ups. Oke. Terus kita keluarkan. Oh, jadi kalau diginiin teman-teman. Nah, terus kita lipas dia. Gini. Yalah. Keluar. Ih, lucu. Jadi kayak ice cream berubah menjadi putri. Kayaknya ini topinya. Tapi dia cantik. Lucu teman-teman. Jadi bajunya cantik, gaunnya warna hijau. Kita cantik. Nih. Dan bisa juga digerakin loh tangannya teman-teman. Lucu teman-teman, jadi dia kayak pakai topinya seperti ini. Lucu. Sekarang ayo kita cari namanya. Oke, kita taruh dulu di situ. Sepertinya nama perempuan kecil ini adalah Kira. Lihat tuh. Mirip kan? Teman-teman, wanginya seperti strawberry. Coba kita lepas. Wangi teman-teman, topinya seperti strawberry. Sepertinya Kira ini adalah gelato teman-teman. Jadi dari gelato dia berubah menjadi boneka dan akan kembali seperti semula. Wah, lucunya. Ada putri kecil di dalam es krim. Hey. Ini dia teman-teman boneka tadi yang kita unboxing. Lihatlah, dia mempunyai rambut merah yang lucu, topinya yang bersuara strawberry. Nah ini dia teman-teman boneka yang tadi kita unboxing. Ini lucu ya, dia yang mempunyai rambut warna merah, topi warna pink dan dengan rasa strawberry, pitanya yang imut dan gaunnya yang warna hijau. Ini boneka ini bisa kita ajak ke kolam renang loh teman-teman, karena wajahnya cute.